Tikulandeni kwendomvera pano ndi panyasa voice box pamakhanthi ndi Amalawi osiyanasiyana makhamanganizo osiyanasiyana pankhanza ndale katsiro ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tabweranso ndi aboni Kalindo, president wa bungwe la Malawi First, the people first. Iwowa afuna kuyamba kuchenjeza Malawi kuti ayi iwowa ndithu mukamaona alibe tsamba la Facebook. Iwowa akuti sakhala pa Facebook, ndipo mukamona munthu ali pa Facebook kumaposta mudzina la boni Kalindo, munthu ameneyo ndi munthu wachinyengo angofuna kukuberani. Komanso iwo akunena kuti ayi dziko munotu uthenga wawo kwambiri ukupita kwa president Chakwera ndi nduna zawo kuti akamakhala kumene amagwira ntchitoko kandi kunyumba kwawo adzidziwa ndithu kuti Amalawi akuyenda okwiya kuti Amalawi ali ndi mafunso ochuluka amene mayankho ake kubomako sakupezeka, monga kuti kodi imfa yachilima inayenda bwanji, kuti nanga ndalama zimene atolera pa tollgate mu zaka zapitazo kuyambira 2020 mpaka napano kodi misewu yake imene mwamanga ili kuti, nanga kodi kalembera mavoti akuyenda bwanji. Akuti amene watu ndithu ndi ambiri mwa mafunso komanso nkhani zambiri zimene Amalawi sakukhulitsidwa ndi mmene ndithu boma lathu likuchitira zinthu zake. Ndi akamakhala kubomako adzidziwa kuti Amalawi ndiwo okwiya. Tiye limodzi pano panyasa voice box kuti timvere aboni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa 23 October 2024. Ndipo tikamaliza timphoule muti like and subscribe, komanso musayiwale kupanga comment in the comment section below kuti kodi nkhani zimene zizi mutazimva kuchokera kwa aboni Kalindo maganizo anu ndi otani. So kwambiri mukunyadilani, see you on the next one. Uthenga wanga walero kupita kwa inu Amalawi nonse, makamaka inu osauka anzanga amene ndimakulankhulirani, amene mulibe mawu, amene mukungolira mu mtima mu dziko lanu, pamene munkaona ngati mwina mukuyika zenizeni m'bomamu osadziwa kuti mukuzitemberera. Tinkasusuka nthawi imene ija kumaona ngati tikusankha atsogoleri enieni. Choncho uthenga wanga mama uno ndikufuna mudziwe izi, kunena kuti pali munthu wina amene akumapitirizabe khalidwe lonyasa kumalemba pa Facebook pa account ngati ya ine, pomwe ine ndilibe Facebook account. Panopa wayamba kuyitanisa ndalama kwa Amalawi, wayamba kuyitanisa ndalama kwa anthu osiyanasiyana, kumachita pretend ngati ndi boni Kalindo. Ndafuna ndibwereze komanso kuchenjeza inu Amalawi, makamaka Amalawi inu anzanga osauka ine ngati president wanu, mudziwe kuti boni Kalindo alibe Facebook account. Pali Facebook account imene ikutchedwa kuti boni Kalindo the DC. Ine ndilibe Facebook account yotchedwa boni Kalindo the DC. Ndipo ndikafuna kuchita communicate ndi Amalawi, ndimachita communicate kuzera kuma audio amene ndikulankhulawa. Ndipo ine sinambe ndapitapo pa Facebook ndikumacheza ndi anthu. Koma munthu ameneyi amene walowa wapanga create ma account onama kuti ndi boni Kalindo akumacheza ndi anthu osiyanasiyana, anthuso ena amene osazindikira, amene akungopanga chimbulimbuli, akumamuyankha munthu ja ndikumacheza naye, ndikumaona ngati akucheza ndi boni Kalindo. Munthu ameneyo ngakhale angalembe zokoma zotani, kulemba nkhani zimene ine ndikuchita, si ineyo, ameneyo ndi chigoba watumidwa ndi anthu ena ncholinga kuti azikupusisani inu Amalawi. Ndipo olo mutamutukwana olo kumubloka kumene sikuti mungalakwe iyaye. Ndi uthenga kamenanso chenjezo lopita kwa inu Amalawi, pamene ziko ili sopano lavunda, kuli makhuluku ambiri amene akumabwera muzina la boni Kalindo, muzina la Bakiri Muluzi TV, muzina la Ntanyiwa, ndikumanama ngati ndi ifeyo ndi iwowo, koma tisali ife, ali makhuluku akufuna akuberere. Choncho Amalawi samalani, boni Kalindo alibe Facebook account. Akumatukwana anthu osiyanasiyana, kumanyoza anthu, anyozapo Abakiri Muluzi, kunyoza Joyce Banda, kunyoza akulu ena osiyanasiyana, kunyoza Apita Muthalika. Ineyo ndilibe Facebook account. Uthenga wanga wachiwiri ukupita kwa inu nduna za boma komanso a president Chakwera, kunena kuti mwina inu simukudziwa, koma Amalawi ndi okwiya kwambiri. Nkutheka kuti anthu amene akuyandikirani amakusekererani chifukwa mwina amakuopani, koma ine uthenga wanga umene ndikukuuzani mama uno ndionena kuti ziko linolo anthu akuyenda okwiya.
padakale pano pa Malawi ali pa mavuto woopsa chifukwa cha usogoleri wovunda ochokera kwa president Chakwera ndi nduna zace. Choncho mukamapanga ma statement yanu onunkha muzipanga so carefully chifukwa Amalawi akuyenda okwiya ndipo zikanakhala kuti ziko lizimatheka kuti anthu aligawanepo ziko la Malawi anthu akanaligawapo aliyense azisunga mavuto ace nyumba mwace chifukwa pamene pafika ziko pafika pa mwana wakanaphala. Ndipo ine ndimadabwa kwambiri anthu andale mukamanamizana ndikumauzana kuna kuti boma ndilo mweri ndimangoyima m'manja kuti koma zoona mmene alili mavuto muno Malawi wina ace ndithu kaya wakhuta uko mbwanda zace kaya wadya nyama zace uko ndi ndalama zaphwekazi zabedwa zikubedwa muno Malawi basi ndikumana ziko mweri Amalawi ndi okwiya kwambiri. Choncho ndafuna ndikuchenjezeni inu aboma kunena kuti mukakhuta ukoko nyama zanu masoseji yanu mukamwaima mikaka yanu uko pa ndalama zokuba musamatenge Amalawi ngati zisiru. Statement yalankhulidwa ija kundirande kumaliro anyamata amene waphedwa mwadzidzidzi mzimu ace uwuse mumtendere. Statement kapena ma statement amene alankhulidwa kumene kujako ndi ma statement opusa kwambiri amene sanayenere kuchokaso mkamwa mwa anthu amene amazitcha kuti ndi ma ministers. Ndipo ngakhale statement imene yalembedwa kalata imene yalembedwa kuchokera ku MCP yozuzula zipani zina makamaka cha DPP kunena kuti achita assassinate munthu wawo ndi statement imene mwina amene amayilembayo wangopasidwa ndalama sakudziwa kunena kuti amalemba chani. Akanakhala kuti zimene zijapanga ndi zipani zina mukananena kuti ameneyo akuchita incite violence. Ndipo peza mwati mwamuzi wa amene wachita assassinate munthu kundirande ine ndikukhulupirira kuti mukamutchule ku polisi apolisi amumange munthu uyoyo chifukwa zimene mukupangazo that's carelessness. Malawi munomwe inu mukanangokhala busy kuchita address mavuto amene alipo padakali pano koma mukufuna muzichita divert people's attention ndikumabweresa ma issues unnecessary ndi cholinga kuti muwapange Amalawi ayiwale nkhani ya mafuta. Pakali pano ndi zimene mukati inu muziyankha ndi zimenezi kuti kodi mmene mafuta avutiramu kodi ifeyo ngati boma ineyo ngati Ministry of Information Amalawi tiyauza kuti chani. Osakhala kumakabweresa ma statement ma propaganda ma statement kumalemba statement yochokera ku chipani kumene akati wina ace chipani china chapanga assassinate and mukuchita condemn. That is bullshit and that is taking Amalawi for granted. Ndiye ndikufuna ndikuuze nikhaya ngati mwapenga ni ndalama zokuba khaya iya inyama zakusefukirani mukusanza chonde muziwe kuti Amalawi ndi okwiya. Amalawi akufuna mayankho amene chimanga chilili. Amalawi akufuna mayankho mankhwala muzipatala. Amalawi akufuna mayankho a ndege ya kuchikangawa kodi ndege ija idamupha chilima ijayo zidayenda bwanji. Ndipo Amalawi amene ndiye mayankho amene akuwafuna. That's why muziko munomo muti muchitike mademo woopsa ndipo mademo amene wa inunso mukuziwa kumene muliko kunena kuti ine ngati the DC ndikayambisa changa sini mabwerera mbuyo. Mademo amene wawa alipo tikufuna Amalawi aziwe chilungamo chimene chinachitika pa 10 June. Ndipo ndikuuzeni mafilimu anu onse mukuchita ngakhale olo ku parliament inetu zonse ndikuziziwa. Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti kuli gulu lina la Amalawi limene linachita petition parliament kuti kuzera ku committee ya defense and security kupangidwe kafukufuku public inquiry kuti anthu azitha kupita ku parliament kuja ndikukalongosola zimene anaziona kapena akuziziwa pa imfa imeneyi ya chilima ndi anthu ena 8. Koma speaker of parliament akuyikhalira nkhani ija chikhalire nicho committee ya defense and security imenenso ine ninakhalapo imakhala ndi anthu 16 anthu 15 anachita vote yes
mmodzi yekha ndi amene anakana, ndipo atalemba ma recommendations kupita kwa speaker of parliament molama kuti aitanise public inquiry, wangoitenga nkhani ija ndi kuyikhalira pansi. Ndiye tikufuna tikuwuzeni kunena kuti lilipo siku limene maudindo anu ati azathe, chifukwa whether mubera zisankho zikubera izi mwamba kuzibera kalezi, kaya mubera zisankho kaya simubera zisankho, koma lilipo siku lina ake limene muzatuluke kumeneko, siku lina limene maudindo anu ati azathe, ndipo azakatha maudindo anu ndi pamene muti muzamuziwe m'Malawi sopano, chifukwa pano pamwina mukuyenda ndi chitetezo, pano pa mukuyenda monyang'wa, mukuona ngati mwayandikana ndi Mulungu, kumatenga Amalawi ngati anyani, kumatenga Amalawi ngati zisiru ngati agalu, koma lilipo siku limene inu muzavomereze kuti oh yes, ndalama tikanyadira jazatha, chifukwa tu akuluakulu ananenapo kunena kuti ndalama ndi mchira wakhoswe sucheda kupyululuka. Inuyonso mavuto amene akukumana ndi Amalawi biti amapasipoti, ndipo ngati kuli pasipoti imene ikuzunza Amalawi ndi pasipoti ya ku Malawi konkuno, imene olokuti upite nayo kunja ukuyamba kulipira pa boda ya kwanu konko, usanafike maboda ya ku Mozambiki, ku Zimbabwe ndi ku South Africa, mmene uti uzikafika ku South Africa utaona ngakale 300 rands, ndi mmene tuziliri. Ngakhale olo munthu kuti uzipita kunja kumene pa ndege maiko ngati ku America, maiko ngati ku Britain ndi maiko ena, anthu akuzunzika kwambiri. Chifukwa chani? Tatenga contract ya mapasipoti ndi kumpasa mwana wathu. Ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti izi mukupanga zisiku lina muzalira nazo, muzang'wempha Amalawi atakuukirani. Ndipo mafilimu onseso amene mukupanga inu kuzisankhoku tikuwaziwa. Lero limwatenga majenereta amene sakugwira ntchito kukayika malo onse ku Eastern Region, kuyika malo onse ku Southern Region. Lero anthu akulephera kulembesa. Tikunena pano ku Balaka agwira anthu awiri, Aeda Maganga komanso achimwemwe Rafaelo. Tikunena pano agona mu chitokosi cha polisi ku Balaka. Nkhani yake ndionena kuti anawo anthu amene wanatenga ma ID yawo kukalembesa chifukwa chosowa ma ID. Undu umboni woonekeratu kunena kuti anthu akusowa ma ID chanzika, akufuna kuvota, akufuna kukhala nacho chanzikacho, koma inuyo chifukwa cha chikhalidwe chofuna kubera anthu simukuwapasa mwayi okuti akakhale ndi chanzika, akakhalenso mukaundula wa mavoti. Lero mwaona zimene zikuchitika. Undu umboni wina umene inu a opposition mungautenge kuuza ziko lonse lapasi kunena kuti Amalawi akusowa chanzika, sesana yende madera onse ndikukalembesa. Kayeso kairoso akumapita kumakalembesa mukaundula umene uwaza mavoti wa NRB alipombo, koma akukaniza kuti ati anthu asataniso asawalembe. Machini tikunena pano awachita freeze. Kukakhala kwanu kunkhotakota uko ndiye mukuchita kuyenda ndi chigalimoto kuti amene wakalembesa azipitaso kwa mfumu, azikatengaso ojeni nambala imene ili pa chimene ampasa chovoteracho. Izizi munayitanisa mafumu onse akunkhotakota ndikukhala nawo pa meeting, ndikuwapasa ndalama, ndikuwauza kuti anthu onse azibwera kwa mafumu akuluakulu, azizalembesa, azizachita register, muzakopera manambala amene apasa kuchokera mukaundula wa meki. Zonse tikuziziwa. Even oloku kumachinga ukuku kwabwera munthu ina lero mamawa, basi ni machini ena kunamizira ngati ndi wa meki, kunamizira ngati ndi wa NRB, pomwe munthu yosakuziwika, alibe ngakhale ID. Machini onena kuti sakuziwika kuti atenga kuti oloku achita register. Zonse zimene mukupanga tikuziziwa. Ndiye ndikuuzeni kunena kuti zisankho izizi Amalawi iyi ndi zisankho zongofuna kunamizira, zisankho zeni kulibe, zisankho izi anthu awa akufuna kubera. Ndipo Amalawi ngati mukuona ngati tizakhala ndi zisankho zabwino, muyiwalireti chifukwa anthu awawa akupanga maprogramu oyipa kwambiri, maprogramu ofuna kupha anthu, maprogramu ofuna kupweteka Amalawi, chifukwa akungofuna angonamizira chabe ngati anapangisa zisankho, koma chilungamo chake iwo akuchiziwa. Ali bize ndi kuba makobiri,
ali bize kutanganidwa ndi kufuna kumapanga katangale muno Malawi kuchokera kwa president nduna zace onse a muchipani cha MCP atanganidwa ndi kuba ndipo inu mulibe chisoni mukamanena kuti inuyo ndinu opemphera inu ati munali abusa mulibe chisoni ndi mmene anthu akuvutikira muno Malawi mukufunanso mupitirire zaka zina 5 inuyo mukalamulire ziko zoona achakwera mulibe chisoni kodi kupemphera kumene mmati mmapemphera kuja ndiye ndikuti inuyo mmene mwaonongera zikoli inuyo mungamanene kuti aye ndifuna ndiyimeso inuyo achakwera ayulire serious even nduna zanu nditu nduna inuyo mukumulimbikisa munthu kuti akayimeso zoona mene Malawi watenthera lero mafuta anthu akuvutika kuti akagule mafuta so kairo mafuta saona kuti uyu ndiye wa MCP uyu ndi wandani ngakhale magalimoto anu tikuwaona ali ma filling station mimba zanuzo phwi mukumayima nazo ma filling station ndiye wina chazikanena kuti boma ndilo mweri andipena bake simagwirizana to kapena kukambirana za nzeru inu zoona mukamagwirizane kuti pakali pano patifuna tikweze tollgate ndipo tikakweza tollgate ndalama zimenezo tikufuna zithandize kukonza misewu inu zisiru kwambiri ndalama zimene mwatolera inu kuchoka 2020 2021 2022 2023 2024 sewu wache mwakonza inu ndiuti teni tipite mudeza pakalinyeke tichoke mudeza tipite mulilongwe sewu umene mwaukonza inu a Roads Authority ndiuti kuzera ndalama za pa tollgate mwaukonza inu kuchokera padeza kukafika kwa Chingeni ndiuti chabwino teni tichoke pa Chingeni sewu umene mwaukonza inu ndi ndalama za tollgate kukafika ku Blantyre kapena kukafika ku Liwonde ndiuti mukwatenga Amalawi ngati zisiru chani ndiye muyerekeze mukweze ma tollgate mmene pano pa anthu akuvutika kale ne ma transport mmene mafuta asowamo anthu ma transport akwera ndiye mukanenese kuti mufuna mukweze tollgate kusonyeza kuti so ma transport so akweraso anthu azivutika ziko linotunda tisira amanu ziko linondera Amalawi ndipo ngati simaziwa Amalawi siku lake ndili mozi muza aziwa ndipo posachedwa pompano mutiziwa Amalawi tulukani tikalengeza siku la mademo kumene kuko alese atuluke ndi nkhani zache 1 kuli kuvuta kwa mafuta 2 imfa ya chilima sinaende bwino 3 anthu apa ntukula pakhomo sizikuyenda bwino mafumu amene amanenedwa kuti azilandira swahara akulandira 10,000 yokha anthu okalamba aja ma 15,000 aja kulibe china chilichonse Malawi muno chinayima ndetu kupempheni nonse mutuluke tikangolengeza siku la mademo aliyense atuluke tikamang'ale mwina anthu akuona ngati ndife zisiru chifukwa akutitola kwambiri akuona ngati ziko lindira amawo ziko lindira ambuyawo nthawi yokuti tizipanga mantha inatha ndipo ndamva kuti ati mwayitana anthu ena ake ati ku area fete mawa lero makamaka lero anthu 10 ochokera ku DPP kodi nangaso pano ine musakundiyitana bwanji mwayiwalirapo tu 11 mukanandiyikapo ineyo ndatitu tithana chibwana Malawi muno chakula kwambiri Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.